To pini dak nelitum Hima Ingti Managing Committee pen nanglitum aphan press meet nangkehang, pen nanglitum apor ateng pen nanglitum dak kevang thek pen nanglitum aphan chorolo. Lasi dak nelitum pini pi apotsi press meet kehang nangkok ma abang ke lalo. Dak nelitum Hima Ingti school abang non emergency ji, non ke gor school pulo. Lasi laso aphuthak pute isi langdam lote nelitum methang matha nanghumimelo. Athema laso school ke aphrang EGS, Educated Granted Scheme, pu laso ahut pen lo, laso school kethan pon, lapen halaso ahut student ta do. Sitame laso angbong pen ako a-school abang EGS ta ako thithulo. Ba rengredet ason pen do. Laso ahut pen ako alangli non kikibom Richard Tokbi, alangli halaso ahut MAC la, alangli nelitum aphan nanghanglo, je ne la non educated, la education granted scheme, konat ma kepave thudet adim an, kerengredet adim an, non keparengji aphan kosonsi keklem pon nangji ma pu, alangli nelitum Dolamara Malasi school an aphan ta la EGS a-center an aphan nanghanglo, lasi halaso nelitum methang matha dunlo, lasi halaso chingvailo. Chingvai pen te la school EGS a-school an abang ke non keparengji aphan isi avarsai klem nangji pu alangli ahin pensi, halaso ahut meeting sitame phaponlo. Lasi halaso meeting kepha ahut sitame neli methang matha chetongdunsi, halaso amei meeting along lam sitame chingki chethanlo. Lasi chingki chethan along la lahenlo, a-school abang ke non amat ke ajat grant in aid ta avelang, ajat ta avelang, sitame laso school keparengji aphan kosonsi klem pon nangji ma pulo, halaso ahut neli methang si mane chechakdunlo, je la Hima Ingti school abang ke EGS abang ke neli methang pensi master ripo, non ako pathan bompo, halaso ahut chechakdunlo, lapen keklem ta klem bomlo, than ta than bomlo. Laso pen aphi abang ke teacher appointment nangpilo, Dhrubo Jyoti Bora pu nang appointment nangpilo. Lasi alangliphan dak appointment nangpidet pen abang ke corona pu ningkan hini alangli class ta vangve, lapen ke class kevangve chot ta kali, non aphi abang ke ako transfer si pondet. Transfer si pondetlo, non ke a-master abang ako non vangthulo, Soron Sing Phangcho pu dak nelitum local amonit lo, lasi alangli non kethan pen aphrang osomar bang hini kethom pen non bang kre-isi an dak non student nangchetongdun thulo, lasi student abang ke bat bomlo. Non ICDS along sitame osomarso dopik, pen lahai osomarso ke mo class nangtuilo te ene ta laso dak school masi ene sitame kecharli pon avarsai dopo pusi nelitum ningthelo. Lasi aho kedamtang Gunosop bai result pen le langpon sitame ladak nelitum Hima Ingti school along abang ke grade A si longdun. A-master sitame kethan chepaduklo, lasi neli alangliphan sitame neli sorkar phone moe, alangli nangchepaduklo, lasi grade A si longdunlo, Gunosop sitame. Lasi student pu alam abang ke pini ave, penap do, penap do, pini ave. Lasi kechengsi alam abang ke lalo, nahok school sitame school kekhuli mi pute ba kepado thumi pu ateng simdak kemandetlo pusi. Lasi student abang ke menmen kelonglelo. Lasi nahok school sitame kekhuli mi pute student abang ke menmen ke pharo pharo hajar hajar ke nangchetongdunde ba admission ene. Tebon sitame laso school jongsi kethan pamesen lapen ke ladak osomar sitame kecharlidun theksoi resoi pute api apo atum sitame bang admission nang-enbomji pen laso school sitame mo phir abang ke pharo sitame student abang dokokji. Lasi halaso ahut education granted scheme pu sitame ladak lang-et pen isi a-center halaso ahut dolong ta ave. Lasi kedam kevang osomar atum bihek tihek atum school kedun siksak pik pusi a-distance ta lang-et si ladak nelitum arong sitame school bilo. Laso school bi pen non dolong dolo, ajat dolo tangho pu pensi ako keterek ponbomji pute school ke kosonlo kerengpo. Lasi distance pen le langdam pusitame non keterek ponji school ha non kegor pen Busing Tokbi School ta me chitebokpi. Lapen ke Bogram Tokbi School pen Panbari LP School ta chitebokpi. Kechitebok distance pen le langdamji pusitame. Ladak nelitum lang-etlo, a distance pen le langdam sitame isi kosonsi keterek ponji ma, labang ke isi nelitum kemathadun ateng pute terek ponpedet ta chokji ma pusi nelitum matha. Athema school abang ke hala plain district pen le langdamlote hala dak abangsi kechitebok cholai. Non Malin school pen ako Malasi High School, hadak pen parai harai anve. Lasi neli pudamji abang ke lalo, ladak non nelitum methang mata kemanghudet, managing committee atum ta. Kopi a condition pensi laso school demarcation kekuri dam ma pu. Politically ma, mate officially ma. Jongsi officially a level jongsi dam pute, kopi pusi managing committee lapen ke teacher atum aphan sitame isi kechingki chingvai avedet ma. Jongsi official level pen jongsi langdam pute, nelitum managing committee aphan sitame nangchingvai chingsai et pensi lahai alam ke isi enpon nangji ma. Chingvai ave chingsai se pen ke lahai akam keklem pon pu abang ke nelitum sitame ining samsedet. Athema officially pensi keklem pute master atum penta chingvai sar nangji, managing committee atum penta chingvai sar nangji, ansi ajat sitame laso a resolution ke chepapass nangji pusi nelitum mathadamlo. Lapen ke jongsi political pen pute labang ke koson pensi laso school aphan sitame keterek ponji ma. Politically ma, mate officially ma. Jongsi officially a level jongsi dam pute, kopi pusi managing committee lapen ke teacher atum aphan sitame isi kechingki chingvai avedet ma. Jongsi official level pen jongsi langdam pute, nelitum managing committee aphan sitame nangchingvai chingsai et pensi lahai alam ke isi enpon nangji ma. Chingvai ave chingsai se pen ke lahai akam keklem pon pu abang ke nelitum sitame ining samsedet. Athema officially pensi keklem pute master atum penta chingvai sar nangji, managing committee atum penta chingvai sar nangji, ansi ajat sitame laso a resolution ke chepapass nangji pusi nelitum mathadamlo. Lapen ke jongsi political pen pute labang ke koson pensi laso school aphan sitame keterek ponji ma. Laso school abang ke ahok, mane nelitum arong student le dak kecharli chotji pu kali. Mo ke nangcharlidun atum belek belek ilitum Karbi det pu ta kalilo. Dak non Karbi atum seta dopo nangcharlidunji atum. Lasi neli jasemet kepachini kangtung abang ke lalo, nanglitum laso school demarcation kekuri pon keponji pu abang ke isi aron rechot lo ma pusi neli nanglitum aphan mathalo. Lasi non laso nanglitum order kepapass det abang ke, nanglitum matha pame pensi nanglitum laso order kepapass lo ma, mate matha krangkrang pensi laso order papass det ma, laso alam abang nelitum arju tungduklo. Lasi non amatha ilitum chipuverlo, toklang thek nangji, thek nangji. Ili Karbi atum anta, atok ano kado atum anta toklang theklam nangji. Non along ke toklang jongsi ave pute isi pirthe ke kangtingkuk. Apirthe asonsi mandet pusi ilitum council along kechari pon a-team Karbi Anglong atum sitame ningjelo. Lapen ke teacher atum aphan sitame lasi appointment pilo. Nar un te arong tin sitame school hum hum do nangji, la-ansi kethik ponlo. Tebonsitame non abang ke quality education pu abang ke ningje ko. Sitame non abang ke quality education abang ke kalidetlo ma pusi neli mathadam. Athe pi pulo ma pute non abang ke ladak school abang ke teacher ta vangbomlang. Lapen ke Anganwadi atum sitame dak amethang duty chevangbom nangthanbomlang. Sitame lason dak tha. Jongsi nelitum school aso ason son jongsi ke aphan jongsi keterek ponji pute, nelitum school pen ansose master damde pin damde pin, ingramsu ingramsu a school dolang, aningkan ningkan teacher kedamde. Halahai school atum aphan kopi pusi demarcation koriredet, kopi pusi teacher atum ta action enedet ma. Laso alam abang neli chini ingtungduk. Lasi non penang an bang laso Latum teacher manlo ladak Karbi Anglong lo. Atok anut latum damde pin. Achiklo chiklo ningkan ningkan. Latum hem dochot pen setame bainong chenbo. Tangte halahai teacher atum aphan, halahai school atum aphan abangke pan palom koksi la nelitum school aphan silang pu matha chot abangke chokchedetji ma pusi neli la officially kam keklem atum aphan setame neli pachinilo. Lasi nanglitum jatayen kemesenji aphan kematha li pute laso order abang nanglitum chibitro det mesenji pusi nelitum Hima Engti Managing Committee hoi pen nelitum nangchiningrilo. Lapen ke student setame baji. Lasi laso alam budak setame aphrang nelitum Managing Committee pen chingvailo, lasi signature ta enlo, resolution ta enlo laso ahut. Laso ateng pensi nelitum klembomlo, dambomlo. Lapen jongsi nanglitum laso ning kangsamse do pute labangke nelitum chininelo. Tebon setame officially pen le laso akam kevang pusitame kopi pusi ente school aphan abangke grant in aid ta nanglebo. Lapen ke dak school along setame kam klem nangji pu abangke order abangke dobo. Je school arlo fan fitting nangji, ajat nangji, electrification kori nangji pusitame jongsi laso school jongsi ahok pen irrigation vek nangji pute lahai ke vangvedetji ma pu. Lasi neli ahin pen kepuji abangke lalo, kemesenji aphan ansi Team Karbi Anglong atum setame, ba education EM setame klempon te mesenji ma pu. Lasi neli ahokpet pini kepachini ke la-an melo, lasi nanglitum officially punon ba politically punon setame nanglitum akemesen aphan klempon asonte mesenji pusi neli nanglitum aphan chiningri. Athema ladak abangke mo kevangji arni setame non abangke LP school chot sahai meme mo kevangji arni an ke ladak ME school kebiji an aphan setame ladak award side dokok tahai, student nangbatbomji nelitum chechini. Lasi nanglitum non amat ke ladak keterek ponphit pen belek school along kemarch dam pu abangke isi laso school aphan ke kepathilo pusi neli abangke chinidamlo. Irrigation mane lake kepathilo. Lasi nelitum SMC hoi pen ke laso along abangke nelitum nangchedondun tong thekthelang. Pen SMC jot kali, la nelitum arong pen setame nangchedondun thekthelang. Lasi neli pini kepachini ke la-an pachini cholo, lasi kevangjilang an. Nelitum, nanglitum aphan la no pini abangke nanglitum aphan pachinilo. Lasi nanglitum kopisi nanglitum ladak step enponji ma ke, nanglitum aphansi nanglangdinglo. Jongsi nanglitum step en-e pute, nelitum ta isi abangke nanglitum aphan setame komatsi keklem, kedam kechokche ma, officially pusitame, ba politically setame, nanglitum aphan abang pu abangke nangri nangkokpo. La nelitum school aphan nangpangthek echot abang chokchedetpo. Lasi neli pini ke press meet pen abangke, pini ke just la nelitum abangke warning pensi nelitum ke press meet abi chola, pen nelitum abangke pini ke honestly nelitum abangke kechiningri hoi pensi nanglitum aphan kepachini. Jongsi nelitum ladak school managing committee aphan laso press meet pen jongsi nanglitum dak tension en-e pute kevangji arni abangke nelitum nanglitum aphan un-an pen ke nanglitum keklem kedam kechok kechok kelong setame nangtarlipdun nangkokpo. La-ansi, la thansi neli lam thengton nangkoklo, kardom.